الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Ibá óilde Sura Bakarar 188 nomboror ayat, 88 nomboror ayat. Tóile e ayator agor zibá ayat accíl, íbar mazé hójor mac, hój goríbou de mac, bosóror 12 macot mazé dóijja mac, thík goijja mac, zeétte mone hoó hétte umrar dóil hój gorí nofaríba. Yían boyan gorá giyé. Toi hójor thaimot mazé burai, yahá tok ke nizor bibir loi taallukat, dhong moskarir hotábattára uddá hoó nozaibóu, gail diya nozaibóu, hoijja diya nozaibóu. Eén hoiyé no? Ji. Ar hój goitto zaibar cómot mazé Allar uore tawakkul buli hoi, zútha tawakkul nogoríbou, zar hóssa te loi zaibóu. Hóssa sára tuñí insán, tuáñr zorurot fura noóibou. Tuñí bazi zaibagói, tuáñttú búk lagibóu. Aró boóut dhoilla perecani ókkol óibou, ziín tuáñr thiañ foicá loiyóre fura óibou. Insán hísabe bazíba toó ar hodún maincóre duk nodiyó, tuáñr hóssa tuñí loiyó, tokuwa ektiyar goijjó, eén hoó giyé. Iín kotá héillar ayatoré louta giyé diya. Accá, ehón hójor thaimor mazé manúic ókkole, hójor douranot manúic ókkole ki gorí fare? Sódori gorí fare, tejara gorí fare. Hé? Bála asó de? Alhamdulillah. Tóile giyói de zamanat mazé hodún manúice Allar uore zútha tawakkul goittó. Zútha tawakkul mani nize asbab ektiyar nogoríyore, añára Allar bonda, Alla basaibóu, Alla hábaibóu, Alla luwaibóu. Yían óilde zútha tawakkul. Toi nizor hóssa nize loizó, Alla hójor thaimot hókum yían diyé no. Jumar ayat uggúar mazé Allaye eén hoiyé de asé. Ei, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض." Nomaz zettót fori félaiba cúkkurbar din, zominor mazé fóli zogói. "وابتغوا من فضل الله", Allar meherbanir talac goró. Allar meherbanir talac goró mani rizik talac goró. Ham goró goi, juma buli hoi boi táa noforibó, boi tákon nan ebadot no. Tóile hójor thaimor mazé yó tuñí sódori bodori gorí faribá. Giyói de zamanat éilla hodún maincé hójor thaimor mazé has harbar gorá, besa kina gorá, ebadotor thaimot ebadot hotónot ki ki, hójor rukún ókkol ki ki ada gorá foribó yían ekkán nái né aloka. Toi e hójor rukún ín ada gorí baade zeétte zeétte thaim fa, héette héette ki gorí faribá? Sódori besa kina gorí faribá, ín rizik Alla diyé de tuáñre, ín hásil gorí faribá. Yíanor mazé honó osubida nái. "ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم." Guná noóibou tuáñrattú. Tuáñra Allar fozol, Allar meherbani talac goródde yíanot. Yíantu Allar meherbani talac gorón, "أن تبتغوا فضلا من ربكم", ayatottú murad óilde sódori bodori tuáñra gorí faribá, besa kina gorí faribá. "فإذا أفضتم من عرفات", zeétte Arafator moidanottú wafes loutibá. Arafat hoódde Mokkattún 12 mail dure ekkán moidanor nam. E Arafator mutallek boóut dhoilla tofsirot mazé zikir gorá giyé, hotá boyan óiye. Ér bútore añárar baf Adom alaihissalamore Alla pake zominot lamai diyé, Hindustanor zominot aiccé en hoór. Tóile ma Hawa alaihassalam Jedda, ziyánore Jidda, Jidda hoór yá, yíanot mazé. Bicí dure dure fori giyé de noó yá. Allar hókume ezzone ar ezzonor talacot mazé aiccíl, Arafator moidanor mazé joma óiye, ezzone ar ezzonore siní faijjé, yíñot dolo ói baade. Tóile Arafa, ibá Arafatun mani sinon, sinonottún ibá neillé lofzó, Arafat. Arafat joma, Arafator moidan te ekkán. Arafat joma kainné hoilé moidan yíanor hár ekkán zaga, Arafator dhoil, hár ekkán zaga de asé ebadotor kabel. Hár ekkán hissá guñça Arafat zendilla héndilla tobka raké, dam raké, tolla joma ainné. Fazkurullah, Allar zikir goró, Allar yad goró, indal mash'aril haram, mash'aril haram. Mash'aril haram mani Muzdolofa hoi ekkán zaga asé, dui faáror dormiyanot mazé, Heromor dháke. Ei yíanor mazé Allar zikir goré diya, híin goró, wazkuruhu kama hadakum. Allaré endilla yad goró, zeilla Allaye tuáñráre dahái diyé. Ettiyaror aiyame jahiliyotor mazé Allah baade oinno kessúre yad goittó, yíanor mazé joma óiyoré, ei Arobi ola ókkole boóut dhoilla goittó. Aijó foijjonto Arobor mazé ajomi manúic musolman óileyo, iman ola óileyo, ítarare hínsa goré, fúna giyé dé bazar sázar, market wagairat zudi ajomi manúic deikké dé óile, nakor mazé hoot de ítara. Hínsa goríyoré. Mani tará nizoré nize dhoóñr kuwala. Tóile e aiyame jahiliyotor mazé ítara nizor baf dadar zikir goittó, aññí folana hándanor fua, nati, añár dada endilla accíl, baf endilla accíl. Eén hoi nizor hándanor taskara goittó, nize dhoóñr de yían huá hui goittó. Te yían tó Allah hoódde ín tin nohoiyó, Muzdolofar mazé dol óiba de, eçe tali nali nogoijjó né, ebadot goittó giyó, Allar ebadot goró, zibáre tuaitó giyó, íbar nam lo. Íbar zikir goró na, eçe tuáñr baf dada kiyólla giyó, yían tuáñr bafe baindé de Herom noó tó. Aññí Allar gór, aññí Allar górot aiccó, Allar hotá hoó, wazkuruhu. Allah íbaré yad goró, kama hadakum, zeilla tuáñre dahái diya giyé, éilla goró na, ar hodinka goró, tuáñre, tuáñr bafor dadar hándanor guccír kobilar nam ín loito hoiyé néki? Ín no hoó, ín félai do, wa in kuntum min qablihi laminad dallin, zodiyó tuáñra yar age gumrár bútottu accíla de en óileyo, ehón tuáñra zottót iman loi aiccó, imandaror bútottu boni faijjó, tóile tuáñra agor gumráir hálotot goittá de ham ínoré ki goró? Cúri di félo.